Nyob zoo txhua tus, kuv los tham ib yam rau peb tau paub, ib yam tshiab tshiab rau peb tau paub ua ke xwb. Thaum lub siab pheej me me yau yau lawm ces los nyeem Vajtswv txoj lus. Thaum lub siab pheej ntshai ntshai ces los nyeem Vajtswv txoj lus. Thaum lub siab tsis muaj kev ntseeg lawm ces los nyeem Vajtswv txoj lus. Thaum lub siab muaj txoj kev ntxhov siab ces los nyeem Vajtswv txoj lus. Thaum lub siab pheej ywj fab ywj fwj ces los nyeem Vajtswv txoj lus. Thaum yus pom hais tias yus pais deb deb lawm, ncaim Vajtswv lawm ib ntus lawm ces rov qab los nyeem Vajtswv txoj lus, los nrhiav Vajtswv. Qhov no yog ib qho uas yuav tau khiav los Vajtswv txoj lus xwb. Thaum kws rau dab ntxwg nyoog tsim txom, rau lub kev npau suav phem ces khiav los Vajtswv txoj lus xwb. Txhob khiav tom hav fab, khiav tom hav fab tsis muaj neeg pab koj. Koj yuav tsum muaj lub neej nrog Vajtswv sib raug zoo, nyeem Vajtswv txoj lus thiab xyaum coj raws li Vajtswv txoj lus hais koj. Yuav tsum muaj lub neej nrog Vajtswv sib raug zoo, ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo. Yuav tsum muaj lub siab nco ntsoov txog Vajtswv txoj lus. Muab tham me me li no rau peb paub xwb, hais tias thaum nyuaj siab ces nkag los, thaum ntxhov siab ces nkag los, thaum ywj fab ywj fwj lawm ces nkag los, thaum tsis muaj kev ntseeg lawm nkag los hauv Vajtswv txoj lus, thaum koj pom tias koj mus deb deb lawm nkag los hauv Vajtswv txoj lus, thaum koj pom tias nim no koj tso txoj kev ntseeg tseg zuj zus lawm rov qab nkag los hauv Vajtswv txoj lus, thaum kws dab ntxwg nyoog tawm tsam koj lawm kav tsij nkag los hauv Vajtswv txoj lus, thaum lub neej Vajtswv tsis foom koob hmoov lawm rov qab nkag los hauv Vajtswv txoj lus, thaum me nyuam quaj muaj txoj kev ntxhov siab rov qab nkag los hauv Vajtswv txoj lus, thaum rau dab ntxwg nyoog tsim txom npau ua npau suav phem ntau tsav ntau yam rov qab nkag los hauv Vajtswv txoj lus, thaum kws koj paub tias koj plam ntawm Vajtswv mus lawm rov qab nkag los hauv Vajtswv txoj lus xwb. Vajtswv txoj lus los yuav pab koj, yuav coj los txo hwj chim hab los nyeem los kawm los cia Vajtswv txoj lus hloov koj lub sab lub ntsws, cia Vajtswv los kav koj lub sab es txhaj yuav zoo. Es yog koj paub has tas koj tsis muaj txoj kev ntseeg, koj paub has tas koj ncaim Vajtswv dleb lawm es koj tsis nkag los Vajtswv txoj lus ces tag li na. Ib tug tuab neeg yog tsis nkag los hauv Vajtswv txoj lus lawm ces, tsis nyeem Vajtswv txoj lus, tsis cia Vajtswv txoj lus kav nws lub sab lawm ces txhais tau has tas nws lub neej yuav tsis ntseeg Vajtswv lawm. Ces Vajtswv txoj lus xwb, lub ntiaj teb no muaj Vajtswv txoj lus rau tuab neeg xwb, uas yog ib yam cuab yeej kws zoo tshaj plaws, yog ib yam cuab yeej kws kauv yeej dab ntxwg nyoog, yog muaj ib yam cuab yeej kws tau txoj sia, muaj ib yam cuab yeej kws nws yuav khiav dim txhua yam nyob lub ntiaj teb no, ntawd yog txoj sia. Ces Vajtswv txoj lus yog ib yam kws tseem ceeb heev rau hauv peb tib neeg lub neej. Yog ua tib neeg lub neej no tsis muaj Vajtswv txoj lus cawm tib neeg txoj sia ces tib neeg ua neej tsis mus tsis los tsis muaj qab hau dab tsi li na. Ces muab tham li no txhawb peb lub zog xwb, nyob zoo.